Lui yơh, klei ñu lĕ, gih anai kâo ƀĕ kơ anŭn, tŭm klei ñu hmư̆ anŭn, klei ñu hmư̆ anŭn, lĕ phung dŏ pơ čar Mi, kah klei đăp djai. Dŏ ngă. Lĕ anŭn Mi, ñu lĕ anŭn, Mi ngă YouTube, Mi hmâo prăk, Mi hmâo klei pơdah, klei adai. Klei tơdah kâo lĕ kâo ñăn kâo hiăp klei ñu tơdah lŏm bruă Ơi Adai ñu ƀu sĭt mơ̆n ôh. Mơ̆ng mă bruă Ơi Adai, ñu ƀu mĭn lĕ kơ prăk chúng ta. Ñu kơ mĭn kơ bruă Ơi Adai. Ñu lĕ gih dŏ pơ čar Mi dŭm thŭn dŭm rơnŭk dŭm gơ̆ lĕ, ƀu hmâo klei tŭ, ƀu hmâo klei yua. Klei tŭ, klei yua lĕ tơ anai mơ̆n. Ih phara mơ̆n dŏ, kâo phara mơ̆n dŏ, ih kiăng kơ hmâo klei rơngai mơ̆n ta hmâo mơ̆n. Hmâo. Klei ta lui hĭ yơh, bruă mơ̆n, mơ̆n sơnăn, hĭn čang čih ñu čih, hĭn čang laĭ ñu laĭ. Anŭn ta hiăp kơ bruă, mơ̆ng djuai djuai anai ta ƀu čă mơ̆ng anai. Mơsĕ kâo laĭ anŭn yơh. Lăm klei djai gŭ hiam biă mă. Lăm klei duăm ruă hiam biă mă. Năng kơ hlăm bruă krŭ, ih tơña ñu lĕ mơ̆ng hă, ñu mơ̆ lui mơ̆ wơr ôh. Ƀu anŭn lĕ hă ƀai. Tơdah ih iâu ñu jơnum mơnao. Hăng ngă ta, dŏ anŭn lah. Anŭn yơh ta thua. Anŭn yơh ta thua. Anŭn thua anai anŭn, ană plơi ñu ƀuh tui, ñu hluh tui, ƀu brư̆ mơ̆n. Kâo bơni mơ̆n kơ ană plơi pla ta ƀơi čar mơ̆ng anai, ñu hluh tui, ƀu brư̆, ƀu brư̆. Sĭt ñu dih iâu rai anai, ñu dih iâu rai, mơ̆ng plơi ta hiăp lah. Lĕ ôh ană amăng tơdah gih kiăng kơ thâo kơ bruă djuai ana ta, lŏn čar ta, hiư̆m pă klei kŏ pơjing ta, hiư̆m pă klei ta ba, hiư̆m pă klei ta răng. Kâo ƀu hmâo quyền hăng hiăp klei anŭn ôh. Kâo lĕ anŭn kâo pơdah đĭ ya klei mrâo mrang ană čư̆ čan ta, hơdip mơ̆ dah klei duăm ruă, klei truh tơ ƀing ƀu, mơ̆ dah klei truh Việt Nam, kâo anŭn bruă anŭn đôč. Tơdah gih kiăng kơ thâo chính xác bruă djuai ana ta hiư̆m pă. Ƀuôn sang ta hiư̆m pă. Gih nao pơ anŭn, gih tơña, phung anŭn dưi kŏ quyền laĭ brơi kơ gih. Ƀơi anŭn yơh hơdră mă bruă hă. Ƀing gih tơña rĕ yua rĕ phŏn bruă anai, yua rĕ phŏn bruă adih, lĕ mơ̆ phung ayŏng adơi ta ƀu thâo. Ƀing ñu thâo ngă hră ôh lŏ wa. Tah klei Mi dơ̆ng, tiền pô hơbă hră, pô hơbă dơ̆ng, mơ̆ blang ôh, si ngă, si ngă, si ngă. Thâo mĭn ngă, thâo mơ̆ djơ̆, thâo soh, em tơ anŭn, tơ djơ̆, jing soh, tơ soh, tơ djơ̆. Tơña rĕ, anŭn kâo lĕ ih pĭt tơ yơh, hră form đang brơi ih ngă, ih pĭt tơ, tơ pĭt nao kơ phŭn bruă dih đang lĕ, ôkê, mơi sang phŭn kơ ñu, blang brơi kơ ñu, čang kơ ƀing ñu soh čih anăn, čih anăn anai, djơ̆ anŭn mă krư̆ kơ ñu, mơ̆ tơ djơ̆ ngă dŏ tơ dih ôh. Ñu pô, arăng nao tơ anăn, arăng čăk pă, arăng iâu pă drơi nao mbĭt. Yua dah Dega Nation anai mă bruă mbĭt hŏng kơnuk kơna Mi. Sĭt kơnuk kơna Mi arăng nao direct thẳng arăng blŭ hŏng djuai ana Dega tơ anăn arăng laĭ mơi sang ur kơ lăn anai. Ƀiădah brơi lông lăng. Tơ arăng hmâo klei dưi ñu arăng laĭ lông lăng đôč mơ̆n. Arăng ƀu laĭ ôh, mơ̆ huĭ ôh, ta nao anŭn ta čăm pơklaih ƀing ñu, ta ba ƀing ñu, arăng ƀu laĭ anŭn. Mơi nao mơ̆n, ta nao mơ̆n anŭn. Like the first time we had a meeting from Thailand. Second time we had a meeting from UN. Anŭn bruă arăng nao mơ̆n. Pă arăng kơ ƀing, hiư̆m pă arăng hiăp kâo ƀu thâo lĕ. Anŭn arăng hmâo klei dưi lĕ anŭn. Tơdah nao či ih či kâo arăng hmâo ta hmâo klei dưi ôh, anŭn ƀing thâo. Anŭn arăng laĭ mơi čang nao pơklă djuai ana dih dŏ anŭn dŭm boh lu ñu. Tơdah mơi čang čang kơ thâo chính xác kơ anŏ ƀuôn sang gih dŏ mơ̆n anŭn. Thâo klă anăn ñu, djuai ñu, anŭn kâo mơi thâo ngă bruă hŏng gih. Ƀôdah mơi mơ̆ thâo ôh anăn djuai ñu, lŏng djuai, hiư̆m pă klei tŭ, hiư̆m mơi thâo ngă bruă hŏng gih. Anŭn yơh mục đích anŭn lĕ, ană plơi ta kơ ñu klĕk, klĕk, klăk, klăk, klĕk, mơ̆ng anai đôč. Tơdah kơ ñu truh lĕ pơ adih. Ñu nao lĕ pơ adih. Gih kơ ñu hiư̆m gih čang kơ ñu. Ñu wă. Gih kơ ñu kâo kah đôč đač mơ̆n. Ñu laĭ anai, hiư̆m pă ih ƀu thâo lĕ. Ơ, mơ̆ng ih kơ ñu klei anŭn tơ̆ng ih. Tơ kâo thâo, kâo ƀu dưi ră kơ ih ôh, djơ̆ bruă kâo ôh trách nhiệm anŭn. Anŭn anai lĕ, gih pĭt tơ yơh, dŏ gih ƀu thâo hluh anŭn, lĕ kâo pĭt nao, dŏ phŭn bruă dih, pô trách nhiệm kơ bruă, sang nao pơ Thái Lan. Ñu pô, lăng, ñu pô, ñu sang hiăp nao hăng ƀing gih pơ Thái Lan. Hlơi pô ƀing ñu bưm leh bruă. Tui si kâo hmư̆ kâo thâo ñu bưm leh bruă tui anŭn. Čang kơ pô đăm trách kơ bruă anŭn ñu thâo blŭ hăng phung hlơi ñu kơnang ti Thái Lan anŭn brơi pô anŭn thâo hluh hơdră ƀing ñu nao. Tơdah kâo nao kâo yua ih ƀu thâo hluh bruă kâo brơi ih ngă hiư̆m ih thâo. Yua leh. Anŭn yơh. Anŭn đương nhiên ih hăng kâo brơi ih thâo hluh bruă kâo nao anŭn kâo anai hŏ ƀôn hŏ, anai hŏ ƀôn hŏ, anai hŏ, brơi ih hluh blang yơh, anai hŏ, anai hŏ, ih blang brơi đa huăng, anai kĕč, anai čih ñu, anai kĕč, anŭn ñu, anŭn kâo. Anŭn yơh. Yơh. Tơdah ih hmâo blang anŭn či, ih hmâo blang anŭn či, ih thâo hĭ anai hă, anai hă kĕč. Anŭn kâo hmâo tơlơi pơdah leh, hăng ƀing yơh kâo nhắn tin kơ phun bruă dih, arăng laĭ, arăng laĭ kâo lĕ, mơ̆ng anai dih ôh, mơi sang blang brơi kơ diñu. Čang kơ diñu thâo čih anăn. Čih anăn anăn. Arăng laĭ mơ̆n, hmâo dŏ arăng pŏk brơi kơ ta, hmâo dŏ arăng kơđăl brơi kơ ta. Lĕ čih anăn anăn, mơi nao tơl mơi čang nao, yua mơi nao ƀing klaih diñu ôh. Mơi kiăng kơ thâo dŭm dân số. Ană čư̆ čan tih dŏ pơ anŭn. Arăng ƀu laĭ ta mơ̆ng tơña ta. Yua leh, anŭn kơ wă. Arăng yap ta jing ană, yap Dega Nation. Ană Yuan ñu laĭ Nation jing quốc gia. Tơma lĕ chính phủ anŭn lĕ kơnuk kơna. Yua anŭn lĕ, Mi Prăng arăng blang kơ ƀing ta, arăng laĭ mơ̆ng tơña Mi hiăp. Laĭ gih mơ̆ng tơña. Prăng laĭ gih mơ̆ng tơña. Laih anŭn dŭm kơ thế giới anai lu mơ̆ng tơña, mơ̆ng tơña. Ƀiădah chính thức, mơi lăng wĭt hră, dơ̆ng mơ̆ng anŭn, khua păn kŏ, Pham Nhuôn ñu čih tơ anai, Dega Nation. Anŭn hră anŭn arăng hmâo tơlơi tŭ ư kơ drơi, arăng hmâo tơlơi ñu čih kơ drơi. Anŭn kâo hiăp kơ bruă anŭn. Yua phun bruă ñu blŭ kơ tơlơi anŭn, ñu hưn kơ tơlơi anŭn, kâo tơña lĕ sĭt mơ̆n, sĭt. Hmâo, hmâo. Anŭn kâo dưi ruai ƀing ih anŭn. Ƀing hră anŭn biă lĕ, kâo tơlơi rơngai kơ ta gih kơ dih hmâo. Hră anŭn arăng pơklă kơ drơi, drơi jing djuai ana mơ̆ng tơña Dega Nation. Yua lĕ hră anŭn, čang hmâo tơlơi ngă, gih kơ dih ƀu hmâo tơlơi anŭn. Či lĕ arăng chứng nhận brơi kơ drơi, drơi jing mơnuih Dega Nation. Hră anŭn. Anŭn yơh, čih čang bruă drơi, sang ih ba ču, sang nao dŏ anai, nao dŏ dih. Tơdah ih kiăng thâo, ih dưi iâu, ih duen pô. Ih dưi iâu, him pô. Čang diñu ngă bruă, ih dlông, ih hyu ih ba, lăn anai, lăn anai. Ƀiădah, ƀiădah prăk mơ̆n. Anŭn hĭ kâo tơ anai, hĭ kâo kơ dih tăp nă arăng hiăp hiam, tăp nă arăng hiăp sat yơh. Arăng ôh ƀlŏr. Ôh ƀlŏr. Ôh, tŭk tơl yơh. Ƀiădah lĕ ƀing ta, ană Yuan lĕ bình tĩnh. Anăm rŭng răng ôh. Brơi duah jơlan. Hiư̆m pă kơnung djuai ta kiăng kơ jing sa. Laih mơ̆ng jih abih bang kơnung djuai ta jing sa. Abih bang ƀing ta hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi bi gŏp. Hiư̆m ta ngă tơ. Ih kiăng kơ prăk ih đóng góp. Chính Israel phŭn dô ñu đóng góp. Tơdah ih ƀu hmâo ôh đóng góp, ih hmâo prăk. Anŭn yơh. Abih bang tơlơi đóng góp lĕ ai. Ih pluh prăk, pluh prăk, ih dŭm pluh pô prăk. Hiư̆m pă Mi lĕ 1 cent, you have to do million. Kơ sĭn ră lĕ, gih dưi ngă million lĕ. Tơlơi arăng ƀu hmâo anŭn ƀu hmâo soh. Kơ ta, ta ƀu copy pha ta jing sa, hiư̆m arăng lĕ 20 ta brơi 20, 30 ta brơi 30, đóng grăp blan, grăp blan. Ta hmâo prăk. Phŭn bruă ta kơnơ̆ng blan anŭn, mă tơdah ta hmâo prăk lu, ta hmâo gĭt lu, ta mă prăk anŭn yơh pioh yua ană čô čĕ ta hrăm bruă. Yơh lĕ. Hrăm kỹ sư, hrăm bác sĩ, hrăm bruă, hrăm luật dih. Lŏm ta, ta ƀuh kơnuk kơna ƀu djơ̆ lĕ dua klâo čô ôh. Ƀu djơ̆ lĕ ih nao kơ quốc tế arăng brơi tăm ôh. Quốc tế ƀu djơ̆ ôh. Quốc tế nao pơčang ih lĕ phung ƀơ̆ng wĕč ah drơi. Quốc tế, quốc tế drơi đôč anŭn. Ƀu jing quốc tế arăng UN arăng nao pơ sang ôh mơ̆n. Arăng nao pơ sang. Ta nao hiăp arăng biă lĕ, čang hmư̆ lĕ. Lĕ UN lĕ nao pơ sang tơ anŭn. Anŭn yơh bruă, kơ bruă djuai ană Dega anai čăm anai kâo ƀu ai ih tơ anai. Drơi ƀu hmâo kơdŭn ôh. Yơh lĕ. Drơi ngă, drơi hmâo hơdră tổ chức drơi. Drơi ngă, drơi hmâo hơdră tơpă tăng drơi. Drơi čang ƀu thăng hŏng Mi. Drơi čang ƀu thăng hŏng hlơi pô dưi djru ta. Anŭn ta tui duah jơlan. Anŭn ta tui duah. Ih kiăng kơ hmâo pô djru. Yơh, yơh. Kơ hmâo ih rơgơi, ih kơnâo, ih thâo, tơdah ƀu hmâo ôh pô djru ih kăn kăn tui lŏ mơ̆. Čen kâo hiăp lu wơ̆t, lĕ mrô sa. Prăk. Tơdah ih hmâo prăk, hơget ih ƀu dưi ngă. Ih plei Việt Nam dưi mơ̆n tơ hmâo. Đăm drŏng ta ih lŏn mơ̆ anŭn. Ih lŏn mơ̆ lĕ, Việt Nam, kâo blơi abih gih, ăt mơ̆n tơ. Việt Nam kiăng kơ prăk. Anŭn sa. Dua dơ̆ng. Brơi ƀing ta hmâo tơlơi tổ chức. Hiư̆m hơdră ta či djru ană plơi pla ta. Hiư̆m hơdră ta či djru pơgang ƀôn sang ta arăng tŭk krư̆, arăng tŭk kơđăl. Ƀu djơ̆ lĕ ih ngă rơngai kiăng hmâo mơgi ta hmâo ôh, ñu hmâo thời gian mơ̆n ah. Tơdah kiăng sui rai boh ta kơ dơ̆ dơ̆ kơ mơ̆n čar pô. Wa, kơ hnơ̆ng hăng đah kơmơi anai hiăp, pai hmâo čar ôh, yơh lĕ. Lăp hăng ană tuč đôč. Hiăp ta ngă lĕ. Bruă Ơi Adai lĕ. Tơ arăng dăp dăng. Bruă Ơi Adai kơ kâo kơ mĭn ƀai hĭn gleh hloh. Tơdruă mơnuih ta anai anŭn, ih hiăp ih dua ta, ta hiăp ih, ih thâo sĭ tơ mơ̆n hă wă. Snăn. Snăn yơh. Kâo ƀu ƀuh ôh ană plơi pla ƀing ta dŏ hăng cộng sản thâo anai. Yua ñu dŏ plơi gŭ plơi dih arăng. Snăn yơh, yơh lĕ wă. Tơlơi ih ngă mơ̆n, ăt ñu ngă mơ̆n. Tơlơi ih ngă khua sa ih git ngă mơ̆n. Tơlơi ih pơdjai ih ăt ñu pơdjai mơ̆n lah. Kơ tŭ mơ̆ hĭt lĕ tơnap mơ̆ či djai lĕ. Dar ƀu pơdjai ñu ƀu git ñu pơdjai ñu anai. Ih dŏ, ih dŏ ăt ih git. Kâo hĭ dŏ mơ̆n kâo git. Tơdah kâo taih mơ̆n. Công an. Anŭn tơlơi lĕ, ƀôn, lĕ kâo Thái mơ̆n ñu tŭ ơng kâo. Ñu đăng đĭ, ung mač. Lĕ wai mơ̆ anai hă. Kâo mơ̆, tŭk mơ̆. Dai yơh. Dai yơh. Lĕ, ƀơi, wa. Arăng brơi dơ̆m dai lĕ ƀu dai dua. Ñu dah dŏ, brơi kâo tŭk mơ̆ dŏ kai tŭk dŏ. Kai tŭk dŏ. Dai yơh. Dai. Lĕ ôh wa. Arăng brơi dơ̆m dai yơh ƀu dai dua. Kâo tlao yơh. Či klai tlao tŭk mơ̆n. Snăn. Tơ kâo lĕ tơlơi, ăk mơ̆, pơhlăp djuai ana drơi, pơhlăp djuai ana drơi mơgao đơi. Thâo biă tơlơi Ơi Adai ngă tơlơi mơyang yơh. Tơlơi hmâo lĕ. Thâo biă tơlơi Ơi Adai lĕ ngă mơsêh yơh. Anŭn ñu ôh yơh lĕ mơ̆n. Kâo lĕ tơlơi ih laĭ tơlơi hiam mơ̆n. Anŭn yơh bruă drơi, djuai ana drơi tơ anai. Sĭn mơi ăt tŭk tuah nao glan, kiăng djru ƀing gih. Bơni kiăng. Ƀing ta bơni kiăng yơh, ba klaih gih. Ñu ƀu djơ̆ kiăng ôh. Biă dah ñu hmâo thời gian. Lĕ anai hiư̆m pă ƀing mơi pơ anai či hiăp, či duah glan, kiăng kơ tui klaih ƀing gih. Mơi ƀu kiăng sa čô pô dŏ pơ Thái ôh. Wơ̆t tơdah ñu hiam, wơ̆t tơdah ñu blŭ sat, wơ̆t ñu blŭ răm, wơ̆t ñu toh tlĕ kâo tơ mơ̆n. Djơ̆ kâo, tơdah kâo ngă kơ kơnung djuai kâo rơngot mơ̆n. Ih ngă kơ ană plơi kâo rơngot kiăng. Ană plơi năng hmâo pô kơ pơ kâo, ơ wa. Kơ ih anăm blŭ nao kâo. Kơ ih klai ih hiăp mơ̆ ih dih lah, lĕ kâo anŭn. Kâo lĕ, kâo čih, kâo kơmăn kơ lĕ ñu, bơni ih lu mơ̆n. Kâo kiăng lu kơ hrăm mơ̆ ih. Biă kâo thâo dŭ anŭn, kâo hiăp dŭ anŭn yơh. Ih kăn djơ̆ pô pơtô lĕ hiăp klai Ơi Adai. Kâo lĕ kâo ƀu djơ̆ kâo ƀu klai kâo hiăp kâo djơ̆ kâo pơtô ih ôh. Kâo răk brơi klai Ơi Adai ngă kơ phung Israel. Kâo pơklaih Israel. Ih ƀu ih. Ih mơ̆ng ñu mă. Ơi Adai yua ñu, ih Israel. Brơi biă mơ̆ng čar Êjip. Ih ƀu ih nao. Tơdah kâo hiăp lĕ kâo pô. Anŭn, ih yua ih brơi pơklaih Israel. Lĕ ih thâo mơ̆, ñu laĭ kâo, ƀing ta đaŏ ƀu dưi pơdjai mơnuih. Kâo čuh laih. Anŭn kâo lăng brơi lăng lăng anai, kâo lăng lăng đĭ kơ ñu. Kâo tơña ñu, kâo čih glaĭ ñu ôh mơ̆n. Hlơi pơdjai phung Êjip hlăm ia ksĭ? Ih mơ̆ ih hă? Phung Israel ƀu hmâo ôh. Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai pơdjai ƀing pơtao adih. Ñu pơnah kơ mơnuih pơnah hĕ, dŏ ƀing klŏk klŏk yơh. Mơ̆. Mơ̆ ta kơ ƀu dưi, ih ngă, ih ăt kơ taih lĕ, ăt kơ klŏk lĕ mơ̆n. Anŭn mơ̆n bruă Ơi Adai bi klaih phung čar Êjip, mơ̆ng čar Êjip ba kơ ñu tăm tăm tăm, 30 thŭn. Ai abih bang ta thâo. Anŭn yơh. Tơlơi čar Israel, ih lăm glai, ih lăm klô, lăm kơdang, lăm anŭn hmâo gưt hmâo tui. Ƀiădah Ơi Adai lui ñu mơ̆n. Kâo ƀu hmâo tơlơi anŭn, kâo hiăp hlăm video, kâo phui hlăm video, ƀiă diñu laĭ ñik lăn anai, ñak lăn adih. Kâo ƀu ngŏt ôh. Tơdah kâo hiăp, mưč kơ ih, mưč kơ ƀing kâo huĭ mơ̆n. Ƀu ăt ôh. Kâo hiăp ôh, ană plơi rai ƀing ta hmâo yơh, anih ta. Ană plơi rai ƀing ta, ƀing ană ƀing čô ta ngă tông čing, tông sa čing hmâo laih. Tông ta hmâo laih. Ƀiădah ƀu hmâo pô anih tông. Ƀu hmâo anih suang anai ôh. Ih ƀuh yơh. Tơdah jing pă ană kơ ñu ôh ba kơ ñu. Anŭn hmâo sa ŏk tơnai, sa ih pô MDA, ih thâo MDA. Wa mơ̆n ƀu jing MDA. Ñu lĕ wa gah khua ôh, wa mă bruă mbĭt, yua mbĭt, đóng góp mbĭt. Tơlơi mơ̆ hai bruă phim lih, kơ arăng brơi kơ ană dŏ anai, arăng brơi ngă bruă anai, arăng ngă bruă anai, kơ tui hlơi ta anai, anai, anŭn sa hrơi, hai tăm tih ñu yua kâo. Ơ met. Phim ih rai pơ MDA, kơ tui mơ̆n. Kơ nao. Ƀing ană mơ̆n hiăp pơkŏn. Plei em ta kơ ƀu thâo hiăp. Tơ ñu lĕ, ơ met. Anai, anai, ih lĕ hơget ih đuaĭ. Hơget ih lui mơi. Kơ lĕ kâo ƀu lui gih ôh mơ̆n. Anai mơi sa ngă wa. Anai mơi sa ngă met. Anai mơi sa ngă. Hơdră ƀing ñu ngă hiam biă mă. Kâo bơni ƀing ñu. Ƀing ñu, kâo prăk kơ pơnah arăng brơi. Blơi lăn, pioh mơjing, ană plơi pla ƀing ta sang hră sang ar, pioh abih hơdip, tơlơi hơdip, ană čư̆ čan ta, anŭn jing sa tơlơi hiam. Ƀing ñu hmâo čơđai ƀing dăm dra ñu tŭ blung kơ nao, tơlơi hiam pă gih ngă lĕ. Plei hlao lĕ, mơi welcome ih, mơi tŭ blung. Mơi kiăng ih dŏ anai, grăp hrơi ih rai yơh. Ih kiăng ñu phê anai, mơi kiăng ta brơi. Mơi mă brơi ta ih kra, mơi brơi ih kra, kiăng ih hrăp yơh, ih tha yơh. Anai lah thâo hluh kơ pô ăt, tơ nô ăt. Mơi kiăng ƀô̆ ƀô̆ ta ih hrơi. Kâo ƀu hiăp ôh, kâo ƀu kơ ngŏt. Kâo lĕ kâo ƀu lui lơi. Kơ bruă xã hội anai gih ngă yơh. Kâo ƀuh tơlơi gih kra anai, hơdră ƀing gih, yang ih ană plơi pla. Bơ anai gih ñu kơ tơlơi English. Lu phung tha ma kang kâo lĕ mơ̆ dưi hyu anai, duah pơ lĕ duah anai, duah anai kơ đu. Tơ pơ ană plơi ta ană duah bruă, tơ pơ ană plơi ta nao dŏ anai adih. Anŭn jing sa tơlơi hiam kơ ta. Anŭn kâo ƀuh ih ană bă ta anai, ƀrư̆ tui, ƀrư̆ tui. Đăm đa ñu yua ao anai, anai soh ñu yua. Kâo ƀing kâo anai kâo yua anai mơ̆ kâo nao. Lĕ hăng ñu hrŏm dơ̆ng met, ih hmâo met mơ̆n hiam anŭn. Kơ lĕ kâo Jrai kâo. Anŭn kâo yua tơ. Kâo mĭn hơčô kâo hmâo, wơ̆t gih mơ̆n ih. Ñu pah, ñu pah ngă. Lĕ kâo lĕ kâo bơni kơ ƀing ih lu mơ̆n. Kâo mĭn hơčô kâo lĕ hmâo Aceh, kâo lĕ mĭn gih păn čă Aceh lah. Ƀu kâo mơak mơ̆n kâo lĕ tơ boh prong đu đa tơ. Tơl ñu mơak ñu tŭ prong kâo. Tơl kâo lĕ wa ƀu wơ̆t bĭt ƀing gih ôh. Hĭt wa tha yơh. 72 thŭn laih. Wa ƀu thâo ôh gih wa lĕ nao. Kơ dih. Kâo kiăng gih djă pioh MDA xã hội anai kơjăp. Lu ană plơi pla dih. Črâo bĕ ană plơi pla dih. Kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip ta hiam laih. Anŭn tơdah ƀing gih dưi truh pơ anai ih dưi rai tơdah Ơi Adai pŏk jơlan hŏ. Ƀing ñu yơh djru brơi. Ba gih sang ih črâo gŭn. Duah bi bruă kơ ih. Duah bi sang gih dŏ anŏ gih đih. Laih anŭn kiăng kơ jih jang djuai ania ta gŏp lĕ hrŏm. Bi bruă lŏn čar drơi, thâo lĕ, Dega Nation, ih tuan ƀun dăp. Ñu ngă bruă kơ djuai ania kơ ƀôn sang drơi. BMDA ñu pioh ñu djă djuai ana, djuai ana Dega drơi. Anŭn bruă Dega Nation ngă hrơi anai. Snăn mơ̆n mă hiăp lĕ kơ mă thun ñu bruă kơ ngă ƀu dih. Kâo ƀu dưi hưn ôh mơ̆n ah. Kơ ih đôč kâo anai. Kâo ƀu dưi ră ôh. Kâo lĕ kâo thâo yơh mơ̆n. Kâo hiăp tơpă anai ih lŏk đĭ ƀiă lah kâo lĕ kơnh lah. Kâo ƀu thâo hơr ôh. Ih lŏk đĭ ƀiă. Kơnh ƀing phŭn bruă ta phung ană plơi lah. Wa hiăp pơ anai anai lah, hiăp pơ anai, anŭn anai lah. Kâo čang tui duah. Tơlơi luă gŭ kâo hiăp hăng ană mơ̆n lĕ mơ̆n. Kâo kiăng duah tơlơi luă gŭ hiăp. Bi mơak kơ ană mơ̆n. Kâo ƀu kiăng mơak kơ kâo pô tah. Thun kâo tha yơh. Kâo kiăng pơđĭ ai gih ană mơ̆n gih thâo gir. Lĕ anŭn tơdah pơpă anih ih dŏ. Ya bruă ih ngă. Mrô sa brơi kơ ih thâo Ơi Adai. Mrô dua gih tui duah tơlơi hrăm. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi Thái ƀu yôm mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi Kur ƀu yôm mơ̆. Abih bang ta kiăng thâo soh sel. Djơ̆ laih. Bưp hăng Kur. Pơblang blang ih hiăp tơlơi Kur. Bưp hăng Thái. Blang blang ih hiăp hăng Thái. Tui anŭn ƀing ta kiăng abih bang bruă ta ngă. Kiăng ta hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo. Tơdah ta hmâo ôh tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo. Hĕ ih thâo phát triển djuai ana ih. Biă mơ̆n kơ. Djuai ana ƀôn sang ta dŏ pơ ala čar ta, ta tơjuh trŭng hŏk đa ñu đa hŏk ƀu hmâo bruă ngă ôh. Kâo thâo tơdah hmâo tơlơi pơplih. Ta dưi brơi ƀing ană čô ta ƀing Việt Nam dih, rai du lịch, rai hŏk. Tơdah ih hmâo phao, tơdah ih hmâo tơlơi dưi laih lăm ngăn ih. Ih hmâo tơlơi kơnang chắc chắn laih, ih hmâo arăng hmâo ih. Ih sang đô hơi yơh, phung nhân viên ih mơ̆ng ala čar ih pô. Rai hrăm bruă, đào tạo tơčô. Hlŏng brơi ñu ngă bruă anai, hlŏng brơi ñu ngă bruă adih. Tơlơi pơmĭn Dega Nation anai, tui anŭn mơ̆n. Dega Nation ñu hmâo pơmĭn ôh, pô anai ta ƀu kiăng ôh. Pô anai ta ñu ƀu kơdơ̆ng ta, ta ƀu kiăng lăng lăng. Lăng ta thâo abih bang djuai ana ta sa đôč. Djơ̆ laih lah. Ai ta hiăp ih, hmâo ih hiăp lăn anai, hmâo ih hiăp lăn anŭn, anăm djă yôm ôh. Lăng ta ƀu jing kơnung djuai ta, ƀôn sang ta kiăng kơ đĭ nao, đĭ nao, đĭ nao, đĭ nao kơ prŏng. Kiăng anŭn hlăm ih pul ta lĕ, ƀu djơ̆ ƀing lu pul đơi. Pul anai hmâo, pul adih hmâo. Anăm năng pul. Bruă ih ngă, lu ih ngă ih. Či ih tơl kơ meh hĭn lah. Kơ ih nao tơl, kơ ih thâo ôh kơ meh kâo, ră kâo, ră kâo ñu tê mơ̆n. Hmâo mơ̆n kâo kơnang ih mơ̆n, hmâo mơ̆n mơnuih dưi čưng pơsơi hă? Ka hmâo ôh wa, hê thâo hmâo. Dưi čưng pơsơi anŭn yơh. Anai, anŭn mơ̆n bruă ta ngă mơ̆n anai. Hê lu kâo, lu pô, tơdah ñu nao, lăp kơ pơsơi ñu ƀu dưi čưng ôh, ñu ƀu lăp wan. Pơsơi kâo, ta anăm čưng ôh, anai, anŭn ñu yơh. Ơ lah. Tơ mơ̆, kâo lĕ, đăm nao lăm mơ̆n lah, mơ̆, kâo tŭ ôh tơlơi wa, wa ƀlŏr. Tui anŭn čing kơ ia sĭ ih dưi găn mơ̆n. Đuaĭ kơ lĕ. Ih tŭ lăm mơ̆ ƀu wa, ia sĭ biă kâo. Yua biă mơ̆n wa lĕ anŭn nao ta lĕ bŏ kơ ta anŭn lĕ anh sang tê. Anŭn yơh. Ƀing mơ̆ng anai ih mơ̆ dưi lĕ kâo, kâo mơ̆ dưi lĕ ih ôh, lĕ kâo bŏ glan lah, kâo hmâo hơdră lah, kâo thâo klă ih tê, thâo sa đôč yơh. Biă dah lĕ hlăm bơngăt drơi, hlăm bruă Ơi Adai lĕ. Ơi Adai lĕ, tơdah hơget bruă ih ngă ƀơi lŏn tơnah anai. Ih srăng mă tŭ ƀơi tơlơi hiam Ơi Adai. Ih ngă hiam, ih srăng hmâo hiam. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn, tơlơi kang wa anŭn, tram yơh wa. Pô kang wa anŭn, tơlơi đaŏ ƀu thâo lu mơ̆n, bruă Ơi Adai ƀu thâo mơ̆n. Anai yơh, arăng glăm ƀu pui ƀu. Kăn lơmô wa, kăn lơmô. Yua dah ih kơ hmâo hơdră wa. Anŭn lĕ, anai lĕ, kâo čang hiăp hăng mơ̆n, mơ̆n. Anăm ih tui ai. Hă wa. Anai lu wa. Kâo brơi ih mơit săp kơ mơ̆n thành. Anăm hil kơ wa, wa Thái. Brơi gih hil Yuan. Yơh, yơh. Tơ ih hil kơ kâo, ih čang djai dưi, gih ƀu ƀu dih dưi sơđôč. Biă tơdah ih hil Yuan gleh ih anăm djai ñu. Ih mơ̆ klei ta mơ̆ lĕ. Anai hil ta kơ tui yua. Ƀing ta ta pran jua kơ ih dưi pơdjai Yuan. Ƀơ kâo phải ôh. Tơl gih pơdjai mơi ôh, ta anăm pơdjai wa dưi đôč. Kơ ih khĭn năm ƀu ta Hà Nội. Ƀu ta anăm pơdjai, tơl lăm ta mơ̆ mơ̆ pơkhĭn ôh. Ơ lah. Ƀơ kâo lĕ. Ta anăm pơdjai wa, pơdjai mơi gih ren. Tơl pă sang wa. Anai lah, anai ta anăm pơdjai. Tañ ñu nao anai yơh. Tơ̆ng gih pơdjai. Pô lĕ, ta lăm pơdjai Tô Lâm, anai ta mơ̆ khĭn nao, ta đang kiăng lĕ, anai, mơ̆n mă lư, anai pơdjai Tô Lâm hŏ. Jum anŭn anai, prăk ih khĭn nao lah. Yơh khĭn nao taih tin, hmâo prăk khĭn nao hŏ. Yơh. Yơh, tơ anŭn yơh, bruă, wa mơta, săp kơ mơ̆n Thanh, tơlơi ñu hiăp, tơlơi ñu ruai, ƀu soh hiam yơh. Biă arăng anăm ruai kŭt kơ kơnuk kơna Mi ôh. Yơh, yơh. Yơh, kơnung djuai djuai ană ta ngă than Mi lu. Ƀing ană bă, ană ƀôn, ană čô ngă than Mi lu. Yơh, yơh, ƀă. Yơh, kơ ñu. Ơi, hăm pă kâo mơ̆, pô anai, ih kral pô anai. Tơm anai kâo pơdŏp mơ̆n. I don't know, lĕ thâo krăn lu. Anai, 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 anai. Kâo lĕ, ih pap kơ ñu hă. Anai ñu. Ñu hil ñu dŏ Thái anŭn, kâo lĕ anŭn. Či ngă ñu hil kơ Mi. Či ngă hil kơ Trump. Či ngă ñu dŏng, ñu hiăp, kơ Dân Chủ. Dân Chủ lĕ cộng sản. Trump khăp cộng sản ah. Kơ ih mơ̆ kơ ñu lĕ ƀu yơh. Trump blŭ lĕ. Ñu kiăng cộng sản yơh. Lĕ sa wai dŏ, ih Thanh ih păn thâo lĕ dêh. Lĕ pô kăn thâo lĕ, you have to tell me. Lĕ năng ai tơ kâo lĕ ñu kăn hmư̆ lĕ. Snăn anŭn yơh. Kâo ƀĭt săp kơ mơ̆n Thanh brơi dŏ. Ñu yơh. Ñu yơh, hă, ƀă. Anai lĕ, ƀă čang tơña ih anai. Mrô sa, ƀă čang tă tăn ƀing gih. Brơi ƀing gih thâo juăt ană bă. Thâo hrăm tơlơi arăng. Mrô sa brơi thâo tơlơi ta pô. Anai ƀă. Hrăm ƀă čang, tơlơi ta thâo ƀu djơ̆. Lĕ anŭn tơl juăt ƀing ñu, brơi ñu thâo mơ̆ng ta rai. Djơ̆ lah. Lĕ hlơi kơnung djuai ta. Anŭn yơh. Ƀing ih dŏ ƀơi anŭn. Lĕ anŭn čang rơmang ƀing ih, răk ƀă ană čô čĕ, ƀing hiam, tơl blang ƀing ñu, anăm răk hĭ ôh. Tơdah kâo ƀuh ta Jrai pai ta đưm tơ̆ng. Tơdah ană bă, ană ƀiă anŭn, klâo tơl hĭ kâo. Mă kơ pô taih ƀơi anŭn ôh. Brơi ta hrăm ñu hlâo. Ruai kơ ñu. Pô anai kơ kâo ƀuh pŭk Israel, kâo lăng lịch sử, lịch sử ñu lŏm. Ană ñu thâo hiăp gưt čăp kơ amĭ ama. Amĭ ama ñu pơtô kơ Ơi Adai kơ ƀing ñu. Čen lĕ arăng lĕ thế giới ƀu hmâo Israel. Ƀing ană bă ñu rơgơi. Thâo. Yua anŭn lĕ lŏn čar Israel mơ̆ mơ̆ yua ƀu ih sang ôh. Yua hiư̆m pă ƀing ñu dưi phát triển hơdip. Dưi hơdip mă. Lŏn ngă mă ngă pô ngă kăn hmâo lĕ mơ̆. Lĕ đôč. Ƀiădah hiư̆m pă ñu phát triển mă ñu ia ñu ia anŭn ñu hmâo. Anŭn arăng pia mơnuih Ơi Adai yua. Lŏn čar Ơi Adai yua. Ta kơ kă mơ̆n tơdah ta thâo yua lŏn čar ta. Ană čư̆ čan ta kơnơ̆ng lah. Anŭn yơh. Ană čư̆ čan ta kơnơ̆ng kơ ƀuh ñu hiăp kơ anai, hiăp kơ adih. Ƀiădah kơ dŏ hăng Yuan, ñu hiăp kơ Yuan anai ñu tê. Anai lĕ ană plơi pla ta dŏ tông čing, dŏ tông sa, dŏ đưm, dŏ suang yơh. Ƀơi arăng git gai kơ ngă yơh. Anŭn yơh. Ƀing dŏ pơčah mĭ kơ gai, tơ mĭ ơi git dŏ suang, mĭ ơi git ta mơ̆ git ngă huĭ arăng. Lah. Anŭn lĕ ană plơi ta brơi ñu dŏ kơnuk kơna, ta ñu ngă công an, ta hiăp anai đôč. Ană plơi pla, abih bang ih phung tông ngă ling ngă khan công an, gih ngă yơh, ƀiă brơi gih hơdơr kơ điều tra di ih. Ană plơi pla gih, brơi gih pơgang. Ƀu djơ̆ kơ čê Tô Lâm lač gih ngă, čê Tô Lâm lač gih ngă mơ̆. Mơi ƀing mơnuih pô lŏn. Ih ngă ƀiă tê, phara gih pơdjai djuai ania mơi ƀrư̆ ƀrư̆ ƀrư̆. Yua mơi gih ngă bruă hăng ƀing gih. Mơi kiăng kơ mơ̆n hmâo quyền lợi tơlơi hơdip mơda. Kiăng lĕ kiăng công bằng. Tơdah gih ngă kơ mơi kơ tui gih kiăng, gih kiăng krư̆ krư̆, kiăng kiăng mơi gih. Lah. Anŭn mơi kơ jing pô chủ quyền, mơi kơ jing pô lŏn. Tơ ih anai hĭ năm 75. Kơ anai mơi ngă bruă kơ ih, mơi ăt čăm gang mơ̆n kơnung djuai djuai ania mơi. Anŭn ta tă tăn kơ ƀing ñu ta hiăp đĭ, brơi phung ngă công an, phung ngă xã, brơi ñu lăng glaĭ kơ ană plơi pla ñu pô biă. Anăm ngă ôh prăk gôm ta či tĕč ñu tăm lač pơ ih ƀơ̆ng prăk ih dŏ adih. Kơ ñu hil ta dơ̆ng mơ̆n. Biă mơ̆n lah. Tơdah ih thâo mă, ih thâo mă pran jua ñu. Mơi ƀu hil gih ngă công an ôh. Mơi ƀu hil gih ôh. Brơi gih lăng glaĭ kơ ană plơi pla gih biă. Brơi gih tum gang ană plơi pla biă, biă, arăng kơ, tơlơi đaŏ lĕ djơ̆ đaŏ kơ Mi đaŏ kơ Prăng ôh. Tơlơi đaŏ lĕ tui anai tui anai. Tơdah phung công an, phung xã blang brơi kơ phung cộng sản anai arăng hmư̆ mơ̆n. Ƀiădah gơ̆ anai ta hiăp ñu arăng hmư̆ brư̆, brư̆, brư̆. Thâo hơdră Ơi Adai ngă bruă hlăm ih tơl. Có thể ñu dŏng lĕ mơ̆n sĕ tơ ih tơdah čar, phung tướng ta. Tơl phung tướng ta ling khan ñu mlĕt mơi mơtô ư ôh tơlơi ƀu tin. Kiăng sa tơlơi soh ih nao sang mlĕt čar. Mơ̆ng anŭn thâo djru kơnung djuai ta phung ngă khua să, phung ngă khua ƀu thâo kơ hmâo kơ mơ̆n thâo. Ƀu djơ̆ mơ̆ng anai mơ̆n anai, ñu hmâo sa tơ. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ kơ čô ñu, anŭn mơi ƀu hil kơ gih, brơi gih ngă bruă, brơi gih tơ, brơi gih pô. Anŭn lăn ala, anŭn lăn ta ala ta. Brơi gih răng kơ ană plơi pla ta. Čơđai gih ngă bruă arăng, gih sang hmâo prăk ƀơ̆ng. Gih sang hmâo tŭ yua, ƀiă đăm lăng dŏ ñu yŏng brơi lăng kơ ƀut čar gih yŏng ƀlŏk. Ƀiă ta hiăp pơđĭ ai pơđĭ kơ ñu hmư̆ ta ta ak mơ̆n, ñu sa pran ta mơ̆n. Ih thâo ih tơ wĭt mĭn đưm. Ƀơ̆ng kơnơ̆ng. Wĭt mĭn huĭ mơ̆n. Phung ngă kăt ƀô̆ wĭt mĭn ta, ñu huĭ ôh. Hlăm tỉnh trưởng, huĭ mơ̆ng kơnơ̆ng, Quốc hội Việt Nam Cộng sản tự do tăm kơnơ̆ng wĭt mĭn. Phung anŭn tăm, tơ ih ƀu ƀơ̆ng ƀing ñu anŭn, tơ ih nuk mơi dŏ lŏng glai, ih ƀơ̆ng ngă mơi ƀơ̆ng laih. Ih blŏk ih ngông mơi ƀơ̆ng laih. Tơ mơi dŏ hlăm sang, nuk nua dŏ hlăm plơi nuk nua, ngŏk ƀơ̆ng gang. Lĕ ƀu hmâo phrâo ƀơi anai. Ñăm gang brơi. Ƀuh yơh. Ta kơ gang brơi ƀuh yơh. Ta hiăp tui gơ̆ anai, ta hiăp tui gơ̆ anai, anŭn anŭn, ti mă djap ti anŭn, ta ƀu ti ƀơ̆ng ôh. Tơ mơi mă, mơi dŏ hlăm glai, mă, mă ti, mă, ñu ngă kăt ƀô̆ wĭt mĭn, dŏ tŭm pluh thŭn ôh. Mă drai, mă drai, mơi mă ñu dŏ hlăm glai. Mă drai ñu ƀơ̆ng huă, ñu dŏ hăng anih. Ñu dŏ hlăm anih hua đang hua. Hăng đang gang đang hua. Truh ñu, ñu đuaĭ glaĭ. Ñu đuaĭ glaĭ, ñu đuaĭ glaĭ anŭn, ñu đuaĭ glaĭ anŭn, ñu năm triệu kĕč tĕ, ƀu thâo ñu đuaĭ glaĭ. Ñu ră phung anŭn. Lĕ phung phrâo hiam. Ñu ƀu čŏk kâo, ñu ƀu taih kâo, ñu brơi sai hua, ñu brơi ñăm ƀơ̆ng, ñu gak kâo tơ̆ng mơ̆n. Ƀuh yơh. Anŭn ta mă, ta mă bruă chính trị lĕ, ih thâo, ih thâo, ih ngă bruă chính trị, ih thâo mă bruă, ih thâo ñu ƀu čang mơ̆n. Čơđai tơlơi ta pơhiăp dua ta, anŭn ñu sui laih. Lu mơ̆, anŭn, wa čang hmư̆ čang mơ̆ng ih. Hiam ih pơƀuh, ană čư̆ čan ta, tơlơi bi mơgop ta, tơlơi hiăp, hiăp nao rai, čang kơ ta phối hợp mbĭt hiăp nao rai. Laih anŭn ta anai hiăp kơ pô anai ôh, ta anai hiăp kơ pô anai ôh. Anŭn ta hiăp hiư̆m pă bruă ta či ngă. Bruă anăp. Gih pơ adih, mơi pơ anai. Mơi hmâo tơlơi phrâo mrang, mơi ruai brơi kơ gih. Gih hmâo tơlơi phrâo mrang, mơ̆ng ala čar adih ruai kơ mơi. Gih hiăp ăt hlu anŭn mơ̆n. Mơi pơ čar Mi hiăp đĭ ăt tui anŭn mơ̆n. Anŭn thế giới arăng ƀuh. Phung ƀu Thái Lan, phung ƀu Mi, ñu sa pran jua. Lĕ ñu hiăp tơ̆ng sa djơ̆ kơ anŭn soh đôč. Hơget ñu hiăp. Hăng tơlơi rơngai ta pô. Hơget ñu hiăp. Lŏn ia ta pô. Hrơi anai, ta kiăng kơ hmâo tơlơi dưi ta pô. Ta ƀu kiăng Yuan dơ̆ng tah. Ta ƀu kiăng nao dŏ nao yŭ tơlơi dưi kơ Yuan dơ̆ng tah. Anŭn hrơi anai hiư̆m pă ta kiăng kơ mă bruă kơ djuai ania ta pô, čang kơ mơjing ta pô. Djơ̆ mơ̆n ta ih dŏ phara, kâo dŏ phara. Brơi abih bang ta sa pran jua. Laih ngă bruă kơ kơnung djuai ta, anai wa kiăng hmư̆ mơ̆ng ih dơ̆ng. Ok. Ok, bơni ih lu wa, hmâo mơnit ta mơ̆n hmư̆ laih, abih bang ih sa tơlơi hiam wa. Mơnuih ta anŭn, ñu tăm lĕ hĭ anŭn kăn lĕ mơ̆, tui mơ̆n ih anai kăn lĕ mơ̆, tơlơi thâo hluh, kăn lĕ mơ̆, kơ tơlơi pơmĭn hiam klă wa. Samơ̆ abih bang mơ̆ng tơlơi hơdip pơ mơ̆n ih anai kâo ƀuh yơh, tui ih thŭn tha hlâo kơ juă lŏn hlâo ih ƀuh hloh pơ mơ̆n. Pơ dlê ih dŏ mơ̆, đơ kơdŏp blah biă mĭn ih đuaĭ mơ̆. Tui mơ̆n ih anai anŭn ƀuh mơ̆ thŭn 2001 lah wa. 2001 đôč. Pơ kơ bruă, tui tơlơi hơdip mơ̆n ih anai lĕ mơ̆ng ƀôn ƀă đưm đă hlâo dih anŭn. Bruă tơlơi đaŏ anŭn kâo pơthâo đaŏ ôh wa. Yua bruă kơđi čar đôč. Lĕ kơ lă, kâo nao tơlơi ur krao hlâo. Kâo đaŏ tơdơi kơ. Hơdră Ơi Adai ñu ruah kâo anŭn ƀă. Anŭn yơh kâo ƀuh tơlơi hơdip, mơ̆n anai, anai tơ kâo ƀuh tơm đă hlâo kâo dŏ pơ ƀuôn dih lĕ. Yua kâo ƀuh Yuan. Ñu hơdip hăng ta anŭn kâo ƀuh hiam biă mă ôh. Lŏn ala ta. Hlâo dih ƀiă đôč Yuan. Ƀu hmâo lu mơsĕ anai ôh. Kơnơ̆ng Yuan pơ ta đưm anai ñu iâu Yuan Nam lu, ñu iâu Yuan 54 anŭn. Trŭn pơ ta. Anŭn yơh, ñu trŭn pơ ta kơ̆t ñu ngă, ñu mơ̆ng ngă hma anai či sua tlê tăm sĕ anai ôh ƀă. Ñu nao kơ ñu ngă, ñu sĭ hra. Nong hra lah. Laih dơ̆ng kơ ñu ngă, ñu sĭ krem. Sĭ mlĕ, ia prăk ñu, ia măm ñu, kan krô ñu mơ̆ng ƀuôn đôč lah. Anŭn ñu kâo ƀuh ñu ngă tơlơi hơdip ƀing ñu hăng anai lĕ mơ̆ truh mơ̆ng anŭn truh anai ană ƀiă čô čĕ ñu mŭt lu tui lu tui. Mơ̆ng lĕ soh lĕ, soh ană ƀuôn sang ană mơ̆ng hlâo, ƀing djă bruă mơ̆ng ƀuôn anŭn. Brơi Yuan mŭt mă. Laih dơ̆ng truh kơ tơlơi lŏn ala anŭn tơ mơ̆ng hơdră. Kơ tơlơi trŭn. Wia mơ̆t hŏm hlâo, pơtrŭn bruă hlâo. Lĕ pơtrŭn ur krao anai ñu abih bang ta thâo hă. Anŭn yơh tơlơi pơtrŭn ur krao anŭn kâo ƀuh hơi kâo hŏk tăm yơh. Anŭn yơh kâo jing pơtrŭn bruă jing kâo hrŏm. Ta ê tê yŏng kaih pơ in thâo yơh. Hrŏm mơ̆ mơi đuaĭ pơtlê hlâo dih. Ñu lĕ bơni Ơi Adai, Ơi Adai tăt ñu truh pơ Mi dih sat lĕ hiam mơ̆. Pơ anai kâo pă ră biă, ră biă sang krư̆ mơi, ƀing mơi mă min, ră lĕ dang anŭn. Lĕ tôt. Ƀing mơi mă thu kơ djai mơ̆. Anŭn yơh kâo ƀuh kơ tơlơi hơdip. Tŏ mơ̆ng anŭn Yuan tah tơ djai hơdip tăm yơh. Hlâo dih anŭn. Ƀu lĕ ôh Phrô, ñu kăn lĕ lĕ mơ̆ Đêga hlâo dih. Ñu lĕ Phrô, ñu lĕ hlâo dih. Thŭn 2001 Đêga Phrô anai đôč ñu lĕ Đêga. Anŭn yơh tơlơi tŭm klôm, mơ̆n ih ƀuh lĕ anŭn, tơlơi hơdip Yuan anŭn, ñu ƀu thâo kơmpŭ kơ ta Yuan anŭn yơh, ƀu năm chịu ôh tơ, ñu lĕ djơ̆ mơ̆, bruă kơ ngă anai. Anŭn kâo lĕ, ñu điều tra kơ mơi anŭn tah mơ̆ ƀă biă tah mơ̆ đa djai sang krư̆ ƀă. Anŭn ur krao anŭn. Laih dơ̆ng kơ bruă hmâo mơ̆n, kâo ƀuah. Kâo ƀuah lĕ kâo ƀuah, kâo ƀuah met wa ayŏng adơi ta. Djơ̆ hă tleh hă, kăn thâo anai ñu, ih thâo kâo thâo mơ̆. Jing pơtrŭn bruă anŭn pơtrŭn tlaih lĕ kơ jing. Jing truh pơ rơngiao ƀu thâo lăng kơ lĕ tah. Dŏ sang krư̆, djai sang krư̆, dŏ pơtlê, djai mă pơtlê mơ̆. Mơ̆ng plơi đôč, čuê kơ bruă kơđi čar, samơ̆ nao pơ Mi ñu wơr bĭt yơh ƀă. Anŭn yơh truh ră anai dơ̆ng ta ƀuh jing ană ƀuôn sang ta kơ ƀuh tŏ mơ̆ng ta thâo mơgôp lĕ anai ta kơ hŏk mơak yơh. Met wa ta hmâo pôl anai, hmâo pôl dih thâo gum gôp, sat lĕ yôm. Tŏ mơ̆ng kơ trŭn pơ Thái anŭn lah. Hmâo ayŏng adơi ƀuôn sang ta mơ̆ng ih thâo gum gôp trŭn dih lah. Hlâo dih anŭn ka ôh. Ka črê ka hmâo trŭn dih ôh pơ Thái anai. Huĭ dah mơ̆ng ih lĕ ƀu djơ̆ ih pơñen wơ̆t mơ̆ng hlâo dih anŭn. Ƀing Yuan. Yuan lĕ gơ̆t ñu ngă. Yuan lĕ ƀu djơ̆ ñu djru ta, djru ai mang ôh wơ̆t. Ñu hmâo mơ̆ng lĕ, ñu hmâo ñu djru ta. Lĕ klă ih kơ. Wơ̆t ta met mơ̆n ta anŭn lĕ. Yuan ih ƀuh lah. Jrai ta ñu djru mơ̆, ta djru kơ tơ ih dŏ sang jơnum anŭn ƀă. Kơnơ̆ng prăk sang jơnum yơh, trŭn tơ čuă ngui pơ ta anai. Prăk sang jơnum ñu blơi brơi anai. Kiăng djru tŭm anŭn, pih tŭm anŭn tăm yơh. Yuan anai ñu pha ria. Yuan lĕ ñu pă. Ñu mă prăk ñu čơpô đô mơ̆. Prăk jơnum hmâo đô hŏ. Ñu mă quay camera. Ñu iâu gây quỹ. Ih ƀuh yơh ƀă. Ñu gây quỹ tơngah lăm ñu mă anŭn ñu pia pơ ta ñu chụp rup quay video anŭn ta ñu pia kơ lĕ ană ƀuôn sang pơ Mi dih. Ñu hyu djăp ƀuôn. Djăp tiểu bang. Ñu hyu rơkâo. Ñu iâu gây quỹ anŭn. Mơ̆ tơ ñu arăng brơi tơ ñu, mơ̆ tơ ñu 1000 đô wơ̆t kơ mơ̆ tơ. 1000 đô lĕ tơm. 1000 đô lĕ ñu pia mă 1000 đô. Ñu djru pơ Thái anai yơh. Lĕ 1000 đô anai ñu mă kơmlai mă ñu. Kơmlai ñu mă ñu thâo yua, ñu ngă. Ƀơi ană ƀuôn sang ta tơpă đơi či. Brơi kơ dŏ pơ Thái anai anŭn thŭn 2018. 2018. 2018 kơ trŭn pơ Thái anŭn kơ ƀuh tŭm gơl trŭn rai anŭn kơ hŏk mơak mơ̆ yua ană ƀuôn sang thâo khăp. Samơ̆ thâo khăp yơh pih pang bruă ta ƀuh tơ ñu lĕ ñu kơƀah tơlơi huĭ hăng tơlơi mlâo đơi. Tui ih đĕ hơnai, ră anai ih dŏ pơ Mi pơ ih hơnai. Hiăp ti čar ñu kiăng, samơ̆ tơlơi mơgôp ñu kŭt ôh wă. Dah ih lĕ hluh đi čar hluh ñu lĕ, thâo đi čar thâo, hil mơ̆ Yuan hil. Samơ̆ ih iâu anai ñu gum gôp nao bruă đi čar ñu ƀu nao ôh. Dah ñu djru prăk, dah ñu pơyơr prăk, ih ñu lĕ ih ƀơ̆ng. Kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai ñu pơyơr, Ơi Adai ñu pơyơr, tơlơi djai brŭ ñu djai brŭ ñu pơyơr. Sa pơ kơ bruă lŏn čar, lĕ pơyơr kơ bruă lŏn čar, djru ană ƀôn sang, lĕ kiăng kơ djru bruă anai, nao văn phòng anai, nao văn phòng adih, ƀu hmâo djru ôh. Sa anŭn yơh kơƀah wa. Mơ̆n ih ƀuh anŭn. Ƀu djơ̆ ha čô ih ôh, lu mơnuih pơ ih anŭn, tơlơi anŭn djŏp sang jơnum. Mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn hŏk, tơm yơh tơlơi đaŏ, nao tơlơi đaŏ đôč. Đơđa dơ̆ng ih hmư̆ ñu lĕ anai. Mơi anai anŭn hăng tơlơi đaŏ mơi jao Ơi Adai, bruă Ơi Adai yơh. Bruă ta kiăng laih ñu lĕ. Hơget ta kiăng ngă dơ̆ng, hơget ta kiăng gum gôp dơ̆ng, ta đaŏ Ơi Adai, pơyơr Ơi Adai yơh. Ơi Adai mă bruă kơ ta. Yua tơ anŭn yơh kâo ƀuh hơdră anŭn lĕ anŭn mơnuih ta anŭn dŏ ñu ƀu gŭt ngă anŭn. Ñu tuh kơ Ơi Adai gơ̆. Pơ bruă Ơi Adai brơi lĕ ta ngă, ta ƀu ngă ôh bruă hơget ta ƀu găl Ơi Adai ñu ngă. Tui ih lĕ hơnai anŭn. Pơhmutu. Ih lĕ kơ ñu, ñu pơdơ̆ng ih, ñu ƀu djơ̆ bruă ih, bruă mơi. Bruă ih, ih bruă mơi, mơi či thâo lĕ kơ ñu. Ƀai jai hơnai pă Mi ñu yua đất nước tư bản tự do anŭn. Ta ƀu dưi pơkŏ ñu ôh. Yua anŭn hmâo mơ̆n mơ̆t, sa klah tơlơi anŭn. Ƀuah ñu lĕ. Djơ̆ hmâo mơ̆n sa klah ta ƀuah ñu lĕ ta soh. Soh kơ lĕ. Hlâo ta ƀuah kơ ñu lĕ ta khŏm pơdah bruă ta kơ hlâo, ngă hlâo. Yua mơ̆ ƀă. Tui ih pơ ih lĕ. Ih kiăng pơtô ană biă ih hlâo, ană čô ih. Mrô sa ih khŏm biă lĕ hlâo gơ̆ng hmâo anai yơh. Mơtô sa čô ama, sa čô ơi. Ơi ñu triăng klah kơmeh mơtô ñu. Triăng thâo ngă hiam, triăng wah kan. Hơget ih hiăp čô ih tui yơh. Pơ anŭn mơtô ñu, ơi tŭ pĕt nao hăng sang tơ̆ng puă čô kiăng nao wah kan čô ñu nao, ñu ƀu nao anai yơh. Đi čar hmâo phara mơ̆ wa. Tui anŭn. Tui mơ̆n ih ƀuh anŭn yơh. Tơlơi lu mơ̆n kơ thâo, tơlơi đưm đă tơlơi ih pha khua ta. Tui đưm đă ta hlâo tui anŭn, tui ih ruă ruai ta anŭn mơ̆n ta anŭn kơ ƀuh anŭn. Hlâo tui tơlơi krŭ anai anŭn. Phrâo anai kơ ƀuh tơlơi đaŏ hăng krŭ ƀă. Anai ñu tŭ pơtlĕ đưm hăng krŭ mơ̆n ƀă, hăng tơlơi đaŏ mơ̆n ƀă, hăng ƀôdah hăng lŏn čar đưm ƀă. Mơ̆n tơña. Rất là hiam biă mă. Kơ lĕ kâo hiăp lu wơ̆t mơ̆n hăng ƀing sang Ơi Adai, mơ̆ dah khŏm khua pơtô, mơ̆ ƀing đaŏ. Tơlơi mục đích ih pơhiăp mĭ ñu lĕ dŭm djuai ană, ih nôk anŭn. Ƀu djơ̆ ñu kiăng dŏng sang Ơi Adai. Ñu čang kơ hmâo čar. Ñu čang kơ hmâo tơlơi kiă kriê. Ƀing sang Ơi Adai tui si ană plơi ñu kiăng. Ñu čang jing lu tui ñu, ñu čang jing biă tui ñu, tơlơi đaŏ lĕ. Ƀu hmâo hlơi pô đi khă. Kâo, ai đi čar anai kâo laĭ glaĭ kơ phung ayŏng adơi, lĕ čang kơ ayŏng adơi hmư̆ tơlơi ta. Bruă lŏn čar ta, tơdah ih ƀu hmâo ôh tơlơi dưi wai lăng ih pô, tơlơi kiă kriê ih pô lŏn čar, không bao giờ ih dưi hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Tơdah ih tui ñu ih hmâo. Ih dah tơdah ih čang pơjing ih pô, sang Ơi Adai ih pô, tơlơi kơ pơjing ih pô, ih phải hmâo kơnuk kơna ih pô. Tơdah ih hmâo kơnuk kơna ih pô, ih hmâo tơlơi dưi ih pô, yua bruă ih ngă ih pô, ih pô. Bruă sang Ơi Adai, phung ƀôn sang, ñu jing, ñu ngă. Ƀiădah hmâo sa tơlơi phiăn ƀiă anai. Sĭt tơlơi đaŏ mơ̆n hă. Ƀu dưi ngă gao kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna brơi ôh. Ih ngă khul gao đe, ih ngă ih dơ̆ng wai lăng rŏng, ih ngă tơlơi dưi sĭt wai hŏ, kơ yă brơi ôh. Yua dah, ih nôk anai, kơnuk kơna hmâo quyền hành wai lăng ƀôn sang. Wăt sang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi, phung kơnuk kơna ñu ƀu dưi wai sang Ơi Adai, ñu ƀu dưi wai lăng kơnuk kơna. Hmâo, tơdah ih soh lŏn đŭt ñu mă ih. Ñu ƀu thâo krăn ih khua pô pơtô, ñu thâo krăn ih sang Ơi Adai. Ñu kơ thê ñu dưi pơđaŏ ih. Anŭn ti ala čar Amêrik anai. Lu boh sang Ơi Adai arăng kơnăl. Tơlơi kơkuh pơpŭ ñu ƀu djơ̆. Tơlơi kơkuh pơpŭ ih ta yua jing dŏ anai, jing dŏ, jing dŏ, arăng khŏk khăp. Yua anŭn ti ala čar Mi arăng hmâo dŭm điều. Tui anŭn. Mrô sa kăm dŏ anai, mrô dua kăm dŏ anai, mrô klâo kăm arăng hmâo tơlơi kăm, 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 kăm. Tơlơi ih vi phạm dŏ anŭn arăng ƀu thâo ih sang Ơi Adai. Arăng laĭ luật anai, luật Ơi Adai. Tơdah ih vi phạm hlăm hơdră tơlơi đaŏ ih kơ mjing sang Ơi Adai jing tui anai tui adih, ih Ơi Adai soh. Phung wai lăng, wai lăng lăn ia, phung hmâo kơnuk kơna ƀu djơ̆ mơ̆ng ôh, ñu thâo tơlơi Ơi Adai. Ih hiăp mơ̆ng hrŏm, tơlơi Ơi Adai, ih hiăp mơ̆ng hrŏm. Ơ lah. Tơdah ta dưi thâo. Thâo mơ̆. Ră anai, čar anai, čơdrĕč anai. Ih ƀu ih, mơ̆ ta čơdrĕč anai. Khăm thâo. Anŭn jih jang phung kăm quyền kơnuk kơna, čĕ drơi ta, ta ngă bruă kơnuk kơna. Wơ̆t ih năm brô klei thâo săng anŭn. Ih yua luật kơ ƀôn sang, ih djơ̆ hăng klei Ơi Adai hiăp. Yua anŭn nuk dum lĕ, hlâo kơ ñu kơ ƀing lŏn ñu tŏng sai, ñu phải ră, phải thăm Ơi Adai. Ƀuh, kơ dŏ, yua, speak how dŏ Mike Johnson anai. Ƀing phŏng ñu mâo riêng, anŭn ñu pioh wai laĭ Ơi Adai. Lĕ đúng. Ih mă bruă Ơi Adai, ih čang kơ mâo lŏn čar, ih klei mâo nung nuă yơh mơ̆n. Ih čang kơ lŏn čar, ih mâo klei hiam. Klei ih bơni mơ̆ng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih ngă lŏn čar, ih ngă tui si ih. Ơi Adai ƀu blah ôh, Ơi Adai ñu pơrai. Brơi ih lăng lăm hră Yêrêmi, kơđi 49, lăn 30, ñu čih kơ čar ih alam, čar Irak. Ơi Adai laĭ lĕ kâo čang pŭng prăng ƀing ñu. Anŭn, anai Mi pŭng prăng ƀing ñu dih. Anŭn kâo čang pơrai ƀing ñu. Laih anŭn kâo čang pơdŏng glaĭ. Lăm čar Irak, Irak. Kâo čang ĕč mui glaĭ klei mdrŏng sah. Ih čang lĕ. Ñu phŏng čang pơrai jih jang dŏ hŏ yă phung Muslim. Yua, lăm čar anŭn mâo phung kiăng đaŏ kơ tơlơi. Anŭn hơdră Ơi Adai ngă anai lĕ, anŭn drơi ƀu thâo hluh ôh. Tơdah wa blang ƀơi lŏn anai, laih anŭn klei ih kiăng čang, klei kâo čang ñu ƀu djơ̆ hăm. Kơ ih hluh anai, kâo hluh anai. Čăk hĭn lĕ. Hiư̆m klei ih hluh, ih yua dŏ anŭn yơh. Wa kơ kơ, hiư̆m wa hluh anŭn, wa hluh yua dŏ anŭn yơh. 6%, 6% dŏ tao. Yua Israel, ih hluh đưm ñu ƀu hrŏm tơ ñu anai. Ñu blah tơ kâo. Laih anŭn ƀuôn Yêrusalem, jih jang drơi thâo lịch sử tui si rai. Năng ta lăng anŭn, ƀing ñu ƀu dưi hmâo čar ta. Kơ ƀing ñu jing lŭn mă anŭn thâo hmâo čar ta. Yua anŭn, Ơi Adai ngă, Ơi Adai ƀing ñu luă gŭ. Ñu thâo pơpŭ ta ñu, ô, ta ngă ta soh yơh, ta pơdjơ̆ găp ta, ta pơkoh pơpĭng ta ta. Tơdah ta glaĭ Ơi Adai wĕ. Ơi Adai lĕ. Hlơi pô khŏk. Ơi Adai či pŏk pơ̆ng. Hlơi pô rơkâo, Ơi Adai či brơi. Anŭn hĭ ih hmư̆ boh hiăp mơak mơ̆n. Kâo mơak biă mă hăng pran jua kâo. Kiăng kiăng yua anai ta tơ anŭn mơ̆n ră anai. Brơi ƀing ta lui ƀing klei ta pơlŏn dih. Lăng kơ anai, lăng kơ anŭn, anŭn, bơnai Lot, ƀing pơtô hra anai. Lăng kơ anai, lui ngăn drăp tơm, drăp mah, tơm git dŏ yua tơm pơkŏn lui ñu. Ih lăng kơ kâo, ơ met, ơ wa. Ta thâo luă gŭ čang ta. Ơi Adai lĕ, tơ ih luă gŭ, ih sang prŏng. Tơdah ih čang ngă kơ glông kơ arăng. Ơi Adai, Ơi Adai, anŭn lĕ, Ơi Adai mơ̆n. Ƀiă ta kơ mơ̆n. Hiư̆m pă ta kiăng kơ hmâo lŏn čar. Brơi abih ta ta nghiên cứu yơh. Djơ̆ mơ̆n, ih kui rŏng kâo kui rŏng. Djơ̆ mơ̆n, ih hiăp kơ kâo, kâo hiăp kơ kâo. Ơ ih. Ơ, Ơi Adai lĕ brơi gih khăp glaĭ, tơdruă gih. Gih jing ayŏng adơi. Anŭn kơ Ơi Adai lĕ, ơ, Dega. Anŭn kâo blah ih, kâo čang brơi čar kơ gih. Anai lŏn ala gih, ia djơ̆ gih dơ̆ng mơ̆ng đưm, mơ̆ng rih lŏn ala gih hmâo laih tơ anŭn. Lŏn anŭn ƀu djơ̆ gih dŏ klĕ ôh. Ơi Adai thâo. Lŏn anŭn ta anŭn, anŭn Jrai anŭn, anŭn Đê anŭn, ih lăng lịch sử ta tơ anŭn anŭn ta pơklah. Jrai anŭn, Jrai, Đê anŭn, Đê anŭn, anŭn. Đưm anai ta hmâo kơmpăn. Ƀu hmâo pô čih brơi kơ ta anŭn ƀu hmâo. Hmâo kăng wang, ñu čih lui čih, anŭn čih kơ ta ƀu hmâo ôh. Anŭn đa ta anai phŭn bruă djơ̆ anai, Dega Nation ta anai. Ta hlŏk tui duah. Mơ̆ng kơdrĕč anai, kơdrĕč anai, ta mă mơ̆ng phŭn ñu. Mơ̆ng Prăng hă. Ta hmư̆ anŭn Mi ruai kơ ta. Ta hmư̆ anŭn Prăng ruai kơ ta. Ta mơ̆ sa lịch sử tui si ta. Ƀiă ta ƀu hmâo rup jăk ôh, ta ngă rup, mơsĕ jă rup. Ta čih đôč. Mơ̆ng anai ta pơ anai. Mơ̆ng anai ta pơ anai. Ta khŏm ruai wĭt tui si ta. Ta ih ƀu thâo ôh lịch sử, ih ƀu thâo ôh tui si arăng lĕ ta kơ dŏ ană arăng. Yua anŭn anai, anai lĕ Trung Quốc. Lĕ kơ Philippin, đảo Mơi. Philippin, đảo Mơi. Việt Nam, Hoàng Sa Trường Sa của tôi. Trung Quốc no của mày. Jing là Hăm kơnh. Ta ƀu blah. Ta ƀu blah ta yơh. Anŭn yơh, pĕ anŭn. Anŭn yơh. Kâo čang rơmang ƀing ih ană mơnuih tơdang, ih hơdip tơdang wơ̆t tơdah sui thŭn sui blan. Ƀiădah wa đaŏ tơlơi anai lĕ. Ơi Adai sang ih. Kiăng wa thâo wa dŏ lăm glai dơ̆ng pơkhŭn dơ̆ng mơ̆ng ƀai mơsa ƀai mơsa. Wa ƀu pĭn dơ̆ng mơ̆ng ôh. Ih thâo rai, thing yang si pơpă čang ñu nao. Dŏ čar Kur, dŏ čar Kur dri ñu băt kai. Bang ƀu dih dŏ pơ čar ta dih dŏ čar Kur. Truh pơ čar Mi ta pơnăm ta. Ta ih lui kơ dih. Ih ƀuh yơh. Ha čar đa Ơi Adai, Ơi Adai năm kra kơ vấn đề Campuchia. Mơ̆ng anŭn yơh ta gloh akŏ ta. Lĕ mơ̆ng anŭn Prăng, hlŏng mă mơtam yơh. Anai mơnuih mơi Prăng lĕ, Mi lĕ. Hmâo kăn ngă hră mă ta. Hmâo kăn interview ta. Kơnơ̆ng ñu tơña kâo, ñu tơña mŭh kâo interview. Ih tơm ƀuh mơ̆n, lăng Mi, lơi tơña kâo. Lĕ kâo tơm ƀuh ôh. Ih tơm ƀuh mơ̆n, tơlơi kơđông Mi hlăm čư̆ hlăm sang, kâo lĕ kâo ƀuh. Ih nao ih thâo. Tơm lơi tơña. Lĕ hiư̆m pă. You good. Anai Mi ba ih čar Mi yơh. Gih ta kĕ mơ̆n mơ̆n. Ơi Adai či pơkra kơ rĭm čô ƀing ta hmâo hơdră phara phara. Kơ ta đuaĭ kơ čar Kur, đuaĭ kơ čar Thái, ƀu djơ̆ ta đuaĭ tơduah tơlơi hơdip ôh. Ơi Adai ƀuh. Ƀai ta kiăng. Ƀiădah Ơi Adai ƀu kiăng ôh ta hmâo pran jua phĭ hil. Ƀôdah ih hiăp kâo, kâo hiăp ih. Tơdah ta ngă tơlơi anŭn. Ƀai Ơi Adai khăp ta taih. Tơdah abih bang ta krip, ană mơ̆n rai ta, rai ta. Ƀôn sang rai ta krip ta. Ơi Adai či nao jĕ ta mơ̆n. Čen nao tơlơi rơngai hlăm ih hlăm kâo anai. Ƀu djơ̆ lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ, hmâo Mi kâo ta dưi, ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi rơngai ƀôn sang ta, tơlơi dưi ƀôn sang ta, yua ih hlăm kâo. Tơ ih đóng góp, kâo đóng góp, tơlơi rơngai jĕ ih yơh. Yua anŭn abih bang bruă ta ngă lĕ, ih djru bruă anai, kâo djru bruă anai, kâo djru bruă anai, ih djru bruă anai, tui si kơ năng ta thâo. Ih wa anai, tơlơi hiăp ngui hăng gih anai dưi yơh. Tui anŭn yơh wa dưi. Tơ gih lĕ, wa, ih ngă bruă anai prŏng biă hă. Wa ƀu dưi ta. Thŭn tha, tơdah thŭn dăm yơh, wa ƀu dưi lĕ mơ̆n. Wa pơkă, wa thâo wa anŭn. Wa pơkă, wa thâo ƀuh anŭn. Kâo kiăng lĕ ană mơ̆n đĭ glông, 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 kâo lăng đĭ ană mơ̆n kâo bơni kâo pơk. Yua ñu ngă bruă ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ ñu ngă, ih ngă bruă ih pô ôh. Ngă bruă ană plơi ñu khăp kơ abih bang ană plơi. Anŭn ta ră anai, kâo kiăng wa kiăng ƀing ih pơthai. Yôm thư abih bang ană čư̆ čan. Brơi ta sa. Dua. Tơdah ta kiăng hmâo lŏn čar hiư̆m pă ta ngă. Hmâo djơ̆ ôh, ih hmâo, ih lĕ ih kiăng, ih kiăng, ƀiădah pran jua ih hmâo si Ơi Adai, ih amăng bah ih đaŏ, đaŏ, ƀiădah pran jua ih ƀu hmâo, ih taih mơ̆ng kâo. Anai tơdah ih rai kơ kâo, wa, ih đaŏ sĭt kơ hă? Đaŏ. Kâo ƀu đaŏ, wa, đaŏ sĭt anŭn. Ta anăm tơngia ôh anŭn. Ta rĭm čô ta ih đaŏ kâo đaŏ. Ta mơ̆ đuaĭ ăt ih ôh. Kiăng kâo thâo kơ ih lĕ ih đaŏ mơ̆ đaŏ lĕ. Wơ̆t anŭn lĕ boh bơnga kơ ih đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, tơlơi mơ̆n tơ ta lĕ, tui si ih pô ngă. Ih tui kơ yua kâo ôh. Anai ană bă ta kăn ñu tui ta lĕ. Ñu pô hăng Ơi Adai. Anŭn bruă ñu ta anai anŭn kâo kiăng kơ ƀing ih pơ Thái Lan anŭn ƀing bang ta dŏng glaĭ kơ phung hiăp video, mơ̆ phung hiăp YouTube. Brơi ta pơthâo tơlơi hiam kơ djuai ania ta. Lĕ anŭn brơi ta thâo ƀuh kơ kơnung djuai ƀôn sang ta dŏ pơ ala čar ta. Anŭn kơ ƀing ñu hmâo pran jua. Ƀing anai gơ̆ hiam, gơ̆ ruai, gơ̆ mĭn kơ bruă ƀôn sang dêh, dêh, čar ta, ta ngă kơ ta bruă mă mơ̆n. Găl mơ̆n ñu hă kơ ih hă, ñu mơ̆ găl ñu hă ôh. Ƀiădah ih hiăp kơ ñu dlan anai hmâo lŏn dih mơ̆n, anŭn ai ñu ƀu jĕ ta ta. Ñu ngă kơ ta hlâo anŭn yơh. Lĕ ñu ngă kơ ta hlâo ta tui nao pơdjai ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Mơ̆ng ih mă pran jua ñu sĕ ta mă kăn bư kăn kĕ hmăng lah. Ih gao nao gao tăm năng mơ̆ng ta kĕ klă lăm lah. Ta thâo mă, ta ih thâo mă mơ̆ng đơi. Hlăm tring thâo mă, hlăm tring Pleiku đó. Mơi dŏ ia ten ia ruai čar Kur. Ñu laĭ kơ kâo hăng dŏ ayŏng kâo anai, ayŏng kâo anŭn jing khua Rơmah Blŭk. Kâo lĕ Rơmah Bli, ñu Rơmah Blŭk, ñu dŏ ayŏng adơi. Ñu ơi khua, kâo kơ ơi khua. Ƀơi ta mơ̆ ñăm ƀơ̆ng anai, dŏ ayŏng kâo anŭn lĕ Rơmah Blŭk anŭn. Dŏ pơ dah čôn anŭn, mă Bling, mă Bling gah Bling Bơku. Mơ̆ng rơngot, ô, wa, ơi khua, anai pơ lĕ ngă lĕ. Mơ̆ng dêh lĕ, pơ lĕ, pơ lĕ, wa, ta kăn hmâo. Čar ta kăn hmâo, hmâo, ta kăn hmâo lă mơ̆n. Ih tin mơ̆ kâo, ơi khua. Yua kâo mơ̆ tin, kâo dŏ hŏk ƀăng tơl hmâo ta kăn, ta nao ƀơ̆ng ôh. Nao wă, ta ŏng hmâo kăn, kâo băt, kâo ƀu gŭ ñu lĕ. Biă hă ơi khua, biă. Ih ta truh kơ klan hiu mơi, mă Bling anŭn, nao ƀăng pơtâo. Hai biă mơ̆n ñu mă. Lăp lĕ kơ ƀu bai, lăp lĕ bŏ hă bai. Hă, ơi khua băt kâo ƀu gŭ, pă ayŏng kâo thâo ngă tơm. Anŭn yơh, tơlơi thâo ta, tơlơi ƀuh ta gĭ rĭm tring ta lĕ, phara, phara, phara. Kơ anŭn lĕ, boh nik ñu tơdah ta thâo, ih hlăm kơ Phú Yên, ih ruai glaĭ jih, čih glaĭ jih, ti sư lŭt sư dŭm ih thâo. Tơdah ih dưi tơña glaĭ ƀing tha ma pơ ană plơi pla ih, ih khŏm čih ruai glaĭ, kring Phú Yên mơ̆ ti anai. Sĕ sĕ kâo kring kâo plơi Sŭk, kâo thâo lịch sử plơi Sŭk kâo đưm. Kâo hmâo sa čô Yuan. Tơ hra ƀơ̆ng mơi kăn hmâo lĕ. Čơt mơi čơt kâo sŏk đôč. Tuai lah. Tuai đôč. Kâo dơ̆ lĕ ƀơi čar Mi anai kâo hiăp lu phung thâo mơñam đưm dih mơi lah. Ao anai thâo pơkra. Ơ sô mơ̆ thâo, ngă mă tuai đôč. Tơlơi ih thâo arăng, ƀing tha ma ta đưm ƀing ñu klao mơ̆n. Arăng kiăng kơ dah tŭt dah kơi. Tơlơi arăng gah dah kơi, tơlơi ƀing dah pui ngă ta anai kiăng kơ dah tŭt ta lah. Ih dah kơ mơi hmâo ƀăn. Mơ̆n yơh. Ơ lah. Dah kơ mơi tuai mơ̆ thâo ƀă ôh. Ơ lah. Thâo pơkra ƀăn. Ƀă ƀing kơi ta anŭn, ih ñu pơkra pơ ta kra tuai. Ta kra tuai ta anŭn, ta măt pai anŭn, gĕt, gĕt mơ̆ ƀă tơ. Phung ñu pai măt pai, pai biă tuai. Ta đah pai mơ̆ kơ mĭn dơ̆ng lĕ, hai. Blan gih thâo mơ̆n, ta gih kra sô mă, sô kơ, đah pai čŏt čŏt anŭn yơh, mơ̆ dơ̆ng lĕ. Ai lŭk anŭn ta lăk hŏ kơ ƀăn, anŭn kâo ƀuh kâo rĕ, ƀing lĕ yua biă mơ̆n wa. Ih lĕ, ih lăng lĕ. Ơi, mĭn ñu đah pai hmâo ƀăn ƀăn. Kơ ta đah pai anai hiăp, hiăp, hiăp ta. Tuai ƀăng ta, tŭt ƀăng, mă tŭt kah, tŭt kra đôč. Ơ kơ ñu klao. Lĕ ñu biă mơ̆n wa. Em lĕ, nuk nuk anŭn đah kơ mơi, anŭn ai đah kơ mơi kiăng nai kơ ta thâo. Kơ ta ƀu đah kơi ta thâo ôh lah hai, ñu ñam ñu kơi anŭn. Ƀu găl ôh lah, mơi kơ dah tŭt, dah kơi anŭn, dah tih blŏk, tih blŏk phan. Gih ngă sôm thâo, mơi kơ čư̆ ƀu găm gih thâo ƀu gih ngă. Tơdah ta hmâo klai kơ mĭn anŭn ai phung lĕ ñu ngă mơ̆n. Rŏng ta hmâo, rŏng ta hmâo klai kơ mĭn anŭn tŭ ta anai. Anŭn kâo mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo dih. Ƀu ngă sôm. Aweh ta hmâo, ƀiă lĕ kring mơi kơ ƀuh đang ngă rup ñu, ƀiă ñu sĭ yom lah. Kâo yang kơ aweh sôm weh. Hmâo. Ñu ngă yom đơi. Anŭn yơh, kơteh đa. Aweh ƀuh aweh hmâo mơ̆n. Sĕ sĕ, ta ruai wĭt kơ ơi khua păn kŏ đưm, mơi dŏ năm glai, mơi ƀu mĭn lĕ, pioh jing sang ai rai ôh. Mơi krŭ kiăng kơ hmâo klai dưi ta pô. Klai kiă kriê ta pô. Pi sang ai đai. Ană plơi pla ta ñu dih. Phung sang ai đai, phung mục sư, phung kỹ sư, phung, rơpa lĕ phung ban tĭ tĭ sang ai đai. Ñu jing yơh ñu dih. Lĕ ñu jing ñu anai sang ai đai kring anai sing đai, kring tih. Ñu phải nộp dŏ anai. Dŏ anai lăng kơ hệ thống tơ ñu pra anŭn. Yua đôč yơh mơ̆n hă. Yua lĕ, phung čă kơ lŏk anai ƀu dih, lăng ƀu dih mơ̆. Yua lah. Kâo đưm tha man, kâo ƀu thâo lu mơ̆n, ƀiă truh hĭ čar Mi đơi kâo thâo. Mơi mơdơ̆ng sang Ơi Adai, sang Ơi Adai tơlơi phrâo hiam ƀă la čar Mi, arăng đòi đi kiện. Gih hmâo mơ̆n dŏ anai, ƀâo. Gih hmâo mơ̆n mơnuih anai, hmâo. Dân số mơnuih gih dŭm, hơget tơlơi gih đaŏ, arăng kơña abih. Gih đaŏ kơ klâo čô yang, yang Ama, yang Ană, yang Bơngăt Hiam. Thâo pô pơtô dih. Hmâo. Ñu tơ hmâo mơ̆n, văn bằng cấp ñu hmâo. Ih ba lĕ dah đàng hoàng. Yua mơ̆ ñu mơ̆ pơnă. Yua lĕ ih čang pơjing, pơjing, ih čang dơ̆ng dơ̆ng mơ̆. Arăng đòi đàng hoàng, ok. Ih ngă yơh, ih pơjing yơh, arăng lĕ đăm di ih vi phạm lŏ. Anŭn ta arăng pơtă kơ vi phạm lŏ lĕ. Sang Ơi Adai, amâo dưi sĭ mnia hlăm sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai amâo dưi mơñum pai ƀơi sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai amâo dưi ngă kơ arăng, arăng dưi ngă, arăng thâo hĭn kơ ta. Sa arăng lĕ, hrơi Yêsu rai, Noel. Dua sang Ơi Adai. Dua, hrơi Yêsu biă lŏ hơdip. Năng kơ dua anŭn yơh, lĕ anŭn sang Ơi Adai. Gih amâo dưi ngă, lĕ ngày 20 tháng 9, ƀôdah July 4, sang Ơi Adai không có quyền ngă tơlơi. Bang sang Ơi Adai lĕ ñu hmâo laih. Anŭn tơdah ih čang kơ phung anŭn kơna nao tham yơh ih dưi kơ hră dưi čih ñu dưi nao. Lĕ có thể lĕ ñu dưi đu prăk kăk čang kơ ih dưi phát triển lĕ sang Ơi Adai ih. Ƀiădah tơlơi ñu prăk lĕ anŭn, ƀu djơ̆ lĕ ñu đu đač ôh. Tơlơi kăm mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai. Tơdah ih thâo ngă business thâo răn anŭn ñu brơi. Sang Ơi Adai lĕ ih dưi tổ chức rông čơđai. Sang Ơi Adai lĕ ih dưi tổ chức pơhrăm tơlơi Mi, tơlơi git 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 tơlơi thâo čang kơ čih čang djuai ana, tơlơi đoàn kết tơlơi dih, ñu prăk. Ƀiădah ih lĕ, mă prăk anŭn kla sang Ơi Adai, mă prăk anŭn phai pô pơtô arăng ƀu brơi ôh. Kơnơ̆ng sa sĕ kơ laĭ ñu, ih kŏ mơjing sang Ơi Jrao kơ ană čư̆ čan ih pô, kơ ană mar ih pô, tơlơi hơdip đa, tơlơi thâo kơ ih pô, pioh pơđĭ cộng đồng ih pô, hlăm tơlơi djru, hlăm tơlơi hrăm hră ƀar, Mi brơi kơ ih 100% tơm prăk. Ƀiădah ih mă prăk anŭn čang phê pô pơtô, mă prăk anŭn čang phê sang Ơi Adai dih, arăng brơi kơ ta. Arăng brơi, arăng čih kơ ta lĕ phung anai phung business ta lĕ. Snăn anŭn yơh, kơ bruă Mi dŏ lăm glai, Mi ƀu hmâo mĭn ôh dơ̆ng sang Ơi Adai. Ƀiădah Mi dŏ lăm glai lĕ, Mi pioh mơ̆ng sang Ơi Adai. Lĕ pơ anih Mi dŏ, Mi jah, Mi mkra kơnơl, pioh jơnum kơ arăng brơi klâo, laih anŭn kơ ƀuah rơ̆ng juh. Plan kơ sang Ơi Adai, kơ kŏ mơjing sang Ơi Adai, lĕ ih hmâo tŏk mă ih pô, ih hmâo lŏn čar ih pô, ih brơi tơlơi rơngai kơ phung sang Ơi Adai đaŏ. Tui si luật hlăm tơlơi phăn Mi dŏ hlăm sang hlăm glai adai. Kăm amâo dưi yua tơlơi đaŏ Phật. Kăm amâo dưi yua tơlơi đaŏ yang sat ôh. Lăng drơi đaŏ. Brơi tơlơi rơngai kơ ƀuôn sang kơnơ̆ng dua, ta đaŏ. Tin Lành lah Công giáo. Dua anŭn, tơlơi phiăn brơi, mơ̆ ta mơ̆ kŏ anŭn, ta mơ̆ brơi ôh phung Muslim, ta mơ̆ brơi ôh phung anai phung adih, năng brơi tŭ ư hlăm hră, dua tơlơi đaŏ, Tin Lành hăng Công giáo. Snăn yơh, jing lah, tơlơi kŏ mơjing dŏ hlăm glai, ƀu djơ̆ lĕ, Mi đuaĭ anŭn, krŭ anŭn, pioh mơjing sang Ơi Adai ôh mơ̆n. Kăng hmâo lŏn tơlơi gah tơlơi dih pô. Ih tơlơi đaŏ, yua ƀuôn sang. Anŭn yơh. Ih kơnuk kơna mơ̆ tơ, ih jing tổng thống, ih jing hội đồng, hội viên, phung quốc hội. Ih đaŏ kơ Ơi Adai. Mă yơh, yơh. Ih nao kơ ƀing ih mơ̆ tơlơi pô khua pô pơtô ñu pơtô kơ ih. Ƀu djơ̆ ih nao ih ră pơtô, ih dơ̆ng kơ phung sang Ơi Adai mơ̆, ih mơ̆ phung sang Ơi Adai pơtô ih. Ih tổng thống tŭ mơ̆. Ih khua prŏng tŭ, ih čang prŏng tŭ mơ̆. Ih nao sang Ơi Adai, ih giữ quyền kơ sang Ơi Adai. Ƀiădah sang Ơi Adai mpŭ kơ ih. Phung sang Ơi Adai ñu pơtô ƀuah. Wơ̆t kơ tổng thống, wơ̆t kơ pô pơtô, wơ̆t kơ čih čang drơi. Ñu čang kơ tổng thống thâo git gai lŏn čar ñu, thâo răng drơi, thâo mpŭ kơ Ơi Adai, thâo răng drơi ană plơi pla. Phung khua pô pơtô, pơtô ƀuah. Anŭn yơh, Mi dŏ lăm glai tui anŭn mơ̆n. Ƀiădah truh čar Mi dơ̆ng lĕ, ơ, Mi dŏ Ơi Adai, Mi dŏ, ơ, Mi dŏ sang Ơi Adai, ơ, Mi dŏ anai anai. Ƀu kiăng tah. Soh abih. Ñu ƀu djơ̆, ñu ƀu djơ̆. Thâo tah mơ̆ đĕ. Tơlơi đaŏ, hlăm bruă lŏn ia adai, ñu nao song song arăng biă. Mơ̆ mơ̆ čô ñu khua sang yang mơ̆n tơña kơ ôh mĕt. Ih blang brơi kơ kâo tơlơi đaŏ hăng bruă lah hiư̆m pă ñu. Ñu phara hăng mơ̆ ñu. Kâo ñu mơ̆ng phara ôh. Tơlơi đaŏ lĕ ñu gah bruă mơngăt mơyang. Kơ rĭm čô ta ih kâo. Ƀing gah tơlơi đĭ čar lĕ jih jang drơi sa. Phung đaŏ ñu support ủng hộ.